Loi le gol te ho jouse nabonchauvin Pakai minin nilhah pha, nilhah pha eimusah uva Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni jan Pathen thu ina simkhom, ina ngaikhom kit diu chu ahile, Mark sut Kipana Thupha bung 12, chang 1na pat chang 44 chan ana simkhom kit tau hite. Chuin aman ajah uva thulemin thu asei panin, mi khat in lengpi lei abolin, phalin aum kimvelin, lengpi ga chilhahna pum alaijin, a insang asan, chuin aleilhou ho khut a apedoh in, mi gamdang a achemang tai. Chuin aga la dingin aleilhou ho henga asuh khat asolin ahile, amahon amapa chu amanun avouvin, agoh in akilesah tauvin ahi. Chuin aman asuh chom khat asol kit in ahile, ama chu alu ana mavouvin, chule jachat umtah in abol un ahi. Chuin achom khat asol kit leuvin ahile, ama chu ana that un, chule adang tamtah jong abang avouvin, abang athat un ahi. Aman achapa deitah khat anei nalaijin, anunung pen in, kachapa hi ana jabol uleh, atin ama chu asol tai. Ahinla chuche leilhou ho chu akihouto un, ama hi agoulou dinga ahi, khaije that u hite, chutile agoulou ding eiho ichan dingu ahi, atiuvin ahi. Chuin amanun athat un, chuin lengpi lei polam a aledoh tauvin ahi. Lengpi lei neipa chun, hichun ilon tem, ama hung intin, aleilhou ho chu sugam intin, lengpi lei chu midang petante. Hiche in sahon adeimo uva apaiju song chu aninga songpi penin apang tai. Hiche hi Pakaiya kon ahi. Chule imit uva akidange tia Pathen lekhabu thua asimdoh kha hi um, ati. Chuin chuche thulem asei chu amaho gotna asei ahi ti aheuvin, ama chu mat dingin agotauvin ahi. Ahinla mipi chu akichauvin ahi. Chuin ama adalhauvin achemang tauve. Chuin athuseiya man dingin Pharisee ho phabep le Herod loi phabep ahenga asol un ahi. Chuin amaho chu ahenga ahungun ajah a, Houhil, nangma midihtah nahin, koima gin naneipoi, nangman mi mai navepon, dihtah a Pathen lampi chu nahil ahi. Hichu kaheuve, Caesar kai kapeh u hi dan ngai hina hilou ham, kapeh dingu ham, kapeh lou dingu ham, atiuve. Aman la aphatlhem bol u chu ahen adonbut in, ibola neilunglah u ham, dangka a kisem sum khat hin choijun neivetsah un, ati. Chuin ahin choijun ahile, aman ajah uva, hiche hi koi lim le koi min ham, atile, aman, Caesar ahi, atiuvin ahi. Chuin Jesun ajah uva, Caesar a chu Caesar peuvin lang, Pathen a chu Pathen petang u, ati. Hiphat chun aman adatmo lheh jengun ahi. Chuin Sadducees ho, mithi thokitna aumpoi ti ho chu ahenga ahungun ajah a, Houhil, koi hile sopi neikhat touvin cha neilouva aji athisan a ahile, asopipa chun ajinu chu up hen lang, asopipa ding chun chi khaipeh hen, tia Mosin lekha eisutpeh u ahi. Ucha pasal sagi te khat aumun, amasapen pa chun ji aneijin, chi khailouvin athitan ahi. Abana pan amanu chu ajin aneijin, chi khailou man athin. Athumna pa jong chutima chu ahin. Chutichun asagiu chun chi khailou ahitauve. Akhonna in anumeinu chu athitai. Ahile thokitna a amanu chu alah uva koipen ji hitantem? Ijeh inem itile asagiuva amanu chu jia aneisoh keiju ahi, atiuve. Jesun amaho jah a, Pathen lekhabu a thu le Pathen thahatna nahet joh sangu aumlou jeh a nakhel jiu hichu hilou ham? Mithi ho athi a kona athodoh tengu chule akicheng tapouve, chen jong akichensah tapouve, ahin vana vantil te tobang ahiuve. Mithi ho kaithouvin aumui, ti thudol Mosi lekhabu a hamboh thu a chun Pathen in keima Abraham Pathen, Isaac Pathen chule Jacob Pathen kahi tia asei thu chu simkhalou nahiuvem? Ama athi ho Pathen hilouvin ahing ho Pathen ahijo bouve, hakhel a nakhel u ahi, ati. Chuin dan thusun ho khat in akinelnau chu ahung jan, chule Jesun amaho kichehtah a adonbut chu ahen, thupeh jouse lah a hoipen hi thupi pen ham, tin adongin ahile, Jesun adonbut in, apipen chu hiche ahi, Vo Israel chate ho ngaiyun, Pakai i Pathen u chu Pakai khat seh bou ahi. Nangman nalung pumpin, nalhagao pumpin, nalungthim pumpin, chule nathaneina apumpin Pakai na Pathen chu ngailun. Anina hiche hi ahi, nangman nakingailut bangin naheng nakom ngailun. Hiteni sanga thupeh lenjo aumpoi, ati. Chuin danthu sunpa chun, Houhil, nasei dih tange je, nangman ama khat seh bou ahi, ama tilou adang aumpoi. Chule ama chu lung pumpia, hetna pumpia, thaneina pumpia ngailut ding ahi. Chule eima ikingailut banga iheng ikomate ngailut chu gan pumgo a lhai le lunglhenna jouse sangin gamchangin aphajoi ti hi nasei dih tange je, ati. Danthu sunpan dihtah a adonbut a ajah phat in Jesun, Nangma Pathen gam toh nakilap poi, ati. Chukal chun koiman thu adong ngam tapoi. Chuin houin sunga athuhil pet in Jesun adonbut in, Danthu sun hon Christa chu David chapa ahi atiu hi iti dan ham? Lhagao Theng in ahil a kon in David tah in, Pakai in ka Pakai jah a, keiman namelmate chengse nakeng chutpha a kaneisah masangsen kajet lama tou jingin, tin ati. David in amatah in Pakai asah in, achutile achapa iti hithei ding ham, ati. Mipi chun Jesu thusei chu thanom tah in angaiyun ahi. Chuin aman athuhilna a chun ajah uva, sangkhol chul tah a kia a kholai len noma chule kailhang a min chibai aboh ding le kikhopna in le golvahna a tou nampi pen deija, meithai ho in bahgam a chule alhem a sot tahtah tao jeh a danthu sun ho a kon in kihong phauvin, amaho chu themmo chang chungnung ding ahiuve, ati. Chuin sumdolna bom jotna atouvin, mipin sumdolna bom a sum alelut chu aven ahile, mihao tamtah in tamtah alelut ui. Chuin meithainu vaichatah khat ahungin sumsan nongsi peh ni, hichu paisa khat toh kikot ahi, alelut in ahi. Chuin aseijuite akouvin ajah uva, Tahbeh a kaseipeh ahi, hiche meithai vaichanu hin adang jouse sangin sumdolna a atam lelut pet ni. Ijeh inem itile adang ho jouse chun aneival atou ahin, amanu vang hin anei chusun ahinpi chengse alelut ahi, ati. Tuni jan Pathen thu ana ngai ho jouse le Pathen thu in simdohna ho jouse, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen.